Scríoch stádaí an an áiritú. Tá sé bheith giúntacha mar a bhí sin na scríoch stádaí an an áiritú le toisich, mian agus deireadh. Tá sé dul a scríoch mian a dul amach agus a cloich an san uisce. Jolamh un. Tá an gile a chuir bátanan. Toisich an stádaí. Jolamh a gá. Tá an gile a chuir seachgat. Mian an stádaí. Jolamh a trí. Tá an gile a dul amach an san uisce. Deireadh an stádaí. Scríb sentence 1 agus 2 ans an dúirtear. An toisich chuir mí orm na bátanan. As Joey sin chuir mí orm seachgat. Chuir críoch sentence a 3. Tug un dhéanamh beachcan go híseal. An nuair sin chaith mí amach agus líam mí an lán, ghlach mí buinneach an uisce mo henke, bha mí a rui man gúirt, lorach mí luscan bic. Chur críoch sentence a 3. Mar éisimplar, an nuair sin lorach mí luscan bic. Jolamh a cíhir. Gen un jolamh ile, de rút a dhéanamh tú a steoí a dul amach an san uisce. Fuidir tú video a chur a Google Classroom a bréime dhín jolamh a cíhir.